guys, suasananya lagi hujan badai. Perjalanan pulang dulu. Ini lagi ada di dalam bis sekarang mau pulang. Tuh adanya hujan, perjalanannya lagi. Nah, ini macet juga. Hujannya deras. Jadi cuacanya dingin. Dan saat ini lagi hujannya akan jadi aku harus cepat-cepat pulang. Lagi ada bis naik bis, sepi bisnya, nggak ada penumpang. Oke, sampai sini dulu, bye bye.